Шупашкарти ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑхӗн керменӗнче паян ҫул-йӗр правилисен пӗлӗвӗн олимпиади иртрӗ. Унта тӗп хулари 15 шкул команди хутшӑнчӗ. Ачасем водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсем хӑйсене мӗнле тытмаллине лайӑх пӗлнине кӑтартса пачӗҫ. Ҫак олимпиадӑна 27-мӗш хут ирттереҫҫӗ. Унӑн пӗлтерӗшӗ каламасӑрах паллӑ. Ачасем ҫул-йӗр ҫинче тимлӗрех пулма хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫак олимпиада ҫул-йӗр ҫинчи ачасемпе ДТПсем ан пулччӑр тесе пулса ирттеретпӗр. Мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра 70% патнелле ача-пӑчапа аварисем хутшӑннӑ. 24 аварийӗнче 25 ача аманнӑ. Вӗсем хушшинче 16 ачана машина таптанӑ. 5 ача тӗрӗс мар вырӑнта каҫнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак олимпиада пирӗн лару-тӑрӑва хулара лайӑхлатасса шанатӑп. Ачасем велосипедпа хӑйсем мӗнлерех ярӑнма пултарнине кӑтартса пачӗҫ. Ку конкурса командӑран икӗ ача хутшӑнчӗ. Арҫын ачасем хӑйсем ҫаврӑнуллӑраххине тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Темле пулсан та кашниех ҫӗнтерӳ патне талпӑнчӗ. Эпӗ ку олимпиадӑна пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Мана питӗ ҫӗнтерес килет. Командӑсем ҫавӑн пекех хӑйсен пӗлӗвне теори пайӗнче те тӗрӗслерӗҫ. Ҫул-йӗр правилисене пӗлнине кӑтартса пачӗҫ. Аварие лекнӗ ҫынна пӗрремӗш пулӑшу пама та пӗлмелле пулчӗ олимпиадӑна хутшӑнакансен. Унсӑр пуҫне пултарулӑх конкурсӗ те иртрӗ. Ачасем сӑвӑсем вуларӗҫ, юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Вӗсем пӗтӗмпех ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки пулчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Александр Яковлев.